Un renard châtient sous un grand arbre au milieu de la forêt et ronfle. Renard. Mon front est plein. J'ai rien mangé depuis 3 jours. Si j'avais eu une mangue, je l'aurais mangé. Et si j'avais eu un radis à moitié pari, il aurait eu le goût du beurre. Mais quel que soit mon front, dans cette forêt je suis, et mon stupide frère Tigre est mon seul ami. Peu importe si quel dit, frère Renard, t'es plus intelligent, je n'y grimpe pas aux arbres avec joie et n'y saute pas. Si frère Tigre, quelle expression sur son visage. Rien qu'en le regardant, on dirait que sa tête est vide, son corps est lourd. Tigre, d'une voix terriblement stupide. Hu. Frère Renard. Tu sais, je suis un tigre. Mais mon cœur est doux comme une fourmi. Si matin, un bébé écule dit bou. J'ai eu peur, j'ai grimpé dans l'arbre et j'ai commencé à courir comme un fou. Je n'y comprends pas, frère, suis-je vraiment un tigre? Ous que je suis né par erreur d'un œuf de corbeau. Fox, sérieux et dramatique. Frère Tigre, c'est vrai. T'es devenu un hunt pour le nom du tigre. Au rugissement duquel les oiseaux pondent leurs œufs. Maintenant les grillons rentrent de votre rugissement. Et moi, je n'y suis pas futé, je suis un imbécile. L'autre jour, un lapin m'a demandé, es-tu intelligent? J'ai répondu, non, de nos jours, on n'y peut pas survivre si on est intelligent, mais si on est stupide, tout le monde nous pardonne. Frère Tigre, n'y faisons nous pas tous les deux la même chose. Une terrible chèvre est arrivée dans la forêt. Faisons-lui peur, et nous aurons un peu de gloire. Tigre, écarquillant les yeux. Chèvre. Terrible. Au Paris, j'entends le nom de cette chèvre. Il coupait des arbres avec ses dents, tire du feu avec ses yeux et crée des tempêtes en faisant tournoyer ses queues. Si je vais devant lui, mes dents vont tomber, ma queue va se dessécher. Frère Renard, tu es courageux, tu vas en premier, je reste derrière, je veux dire, juste derrière. Renard, faisant semblant d'être derrière et rusher. Frère, si j'étais courageux, est-ce que je t'aurais fait mon ami? Mais j'ai une idée intelligente. Tu te caches derrière un arbre, je défie la chèvre. Voyons voir si quelle dit. Tigre, secouant la tête. C'est une bonne idée, mais frère Fox, une chose. Si je garde le silence, si je n'y rougis pas, alors tu sais que j'ai peur. Et si j'éternue, alors tu sais que je suis morte. Renard, en riant. D'accord. Et si je pleure, si j'urine et si je cause. Alors tu sais que j'ai le tournis après avoir vu la chèvre. Puis les deux sont mis à pleurer en riant, leur rire était comme le rire d'un fou, chacun d'eux tombant de rire. Chèvre, d'une voix très dramatique et intelligente. Certaines personnes pensent que je suis stupide parce que je suis une chèvre. Mais je suis le fraudeur numéro 1 du renseignement. Quel sagiste un tigre féroce au lieu d'un renard rushé. Je vais tirer les ficelles de la ruse et créer le chaos. Regardant le ciel. Cette jungle me semble bien familière. J'ai entendu dire qu'il y a un tigre stupide et un renard ressemblant à un ici.
Don't le seul travail est de remplir leur estomac de pour. Fut être quils frissonnant dans les fioles en si moment juste à cause de mon odeur. Savants en riant. Ah! Comme si serait bien si venant devant moi. Je savais alors, non pas en ménacant, qui gouverne avec intelligence. Tigre, les yeux sur le front, chuchotant. Frère renard. As tu entendu? Il parle de nous autres. Il sait que j'y pour. Je veux dire. Je me cache plus. J'observe. Renard, serrant la bouche, réprimand sa pour. Un jour, il pleurait pendant que tu l'observais. Mais c'est vrai dire, la ruse du bouc s'entend dans sa voix. Mais vous en faites pas. Je vais m'éclaircir la gorge maintenant, je ringai pas pour, je montre juste que je sais quelque chose. Il s'éclaircit soudainement la gorge. Cac. Chèvre, mettant ses mains sur ses oreilles avec surprise. Qui est là? Je l'ai senti dans l'air. Un tigre avec peu d'intelligence d'un côté, et un renard avec une ruse pareille de l'autre. C'est der ombres, sortez. J'ai pas peur, au contraire, ils ont peur de moi. Tigre, haussant immédiatement la voix depuis derrière l'arbre. Frère chèvre, si vous plaît, ne vous méprenez pas. Je ne suis pas vraiment un tigre, je suis un mauvais chanteur. J'ai mal à la gorge aujourd'hui, alors je ne rougis pas. Chèvre, voulant rougir, voulez-vous rougir? Même les formes rent de ton rougissement, mon frère. Si le tigre a peur, la peur des fantômes dans la forêt augmente aussi. Reste tranquille. Je parlerai à Fox, Renard, Frère Chèvre. Nous vous testons. Je veux dire, nous sommes en fait le comité de recrutement de cette forêt, le comité de sélection des animaux terribles. Chèvre, sourcils froncant. C'est tout. Alors tu essaieras de me faire peur. Dis-moi. Combien de livres as-tu les dans ta vie? J'ai 20 questions dans mon carnet. Si vous répondez correctement à chacune d'elles, vous serez libre d'être gêné. Tigre, joignant les mains. Mon estomac est vide, mon frère. Si tu réponds à la question, je vais te donner le tournis. Mais si tu veux, je vais chanter une chanson de chèvre. Chèvre, les yeux écarquillés. Chanson. Mes lobes d'oreilles vont s'enflammer. Vous êtes des imbéciles, et pourtant vous êtes tellement amusants à regarder en riant. L'un a peur et éteint, l'autre pleure et hurle. Vous pouvez faire une série, tigre stupide, renard stupide, avec you. Chèvre, tu voulais me faire pour tous les deux. Alors maintenant je vais gouverner cette jungle avec toi. Vous deux serez mes deux serviteurs. L'un est un imbécile à droite, l'autre est un stupide à gauche. Vous deux serez mes deux serviteurs. L'un est un imbécile de droite, l'autre est un imbécile de gauche. Il est possible de gouverner le royaume même sans roi. Seul une chèvre intelligente peut le faire. Tigre, tremblant de peur. Suis-je, tu veux dire, un serviteur du roi? Devrais-je me couper le cul? Sinon, je ne pourrai pas assister à la réunion en forêt. Renard, souriant de peur. Je ferai tout, roi chèvre.
Si tu le dis, je vais grimper dans l'arbre et j'apporterai des mangues. Si tu ne le dis pas, je trouverai du jacquier et je te le rapporterai. Et si tu attrapes une sangsue par erreur, je le sucerai moi-même. Chèvre, sévèrement. Soyez silencieux. Votre test commencera aujourd'hui. Vous aurez maintenant su chaque arbre de la forêt et annoncerez. Désormais, il n'y a plus qu'un seul roi dans cette forêt, le roi chèvre, devant l'intelligence duquel même le renard est un imbécile et le tigre est un imbécile. Tigre, chuchotant au renard. Frère renard, c'est lui qui nous fait nous humilier. On est si merveilleux. Renard, baissant la tête. Frère, j'ai compris maintenant, on est vraiment merveilleux. Mais pourquoi ne pas faire une dernière tentative pour nous échapper? Chèvre, roulant des yeux. Si tu t'enfuis, je vais créer une tempête ennemie tordant la barbe. Et dans cette tempête, je vous soulèverai et vous emporterai au pays des chameaux. Je vais te frapper avec une telle racaille que tu n'y trouveras plus un seul poil sur ton dos. Le tigre et le renard. Vive le roi chèvre. Nous sommes vos esclaves pour toujours. On vit chanter des chansons, construire des planches, couper du bambou et dire. Le paix de la jungle réside dans la sagesse de la chèvre intelligente. Chèvre, c'est le vrai leçon, qui viennent vous faire peur avec le pouvoir de la bataille, au final ils ont peur de la ruse. Et moi, je suis le seul, le roi des chèvres, le roi de la sagesse de la jungle.